Hello, Carl Morris. Dwi wedi dod gyda clo a mae'n dweud addysg Gymraeg i bawb. Ac araith byr i'r hyn sy'n dilyn. Mae miloedd o bobl yn mynd trwy'r system addysg yng Nghymru a maen nhw'n gadael ysgol heb rigolder yn y Gymraeg. Ac dwi wedi dod yma heddiw i ddweud bod y sefyllfa yma yn hollol anerbyniol. Y ffaith bod Llywodraeth Cymru yn defnyddio yn treth ni i israddio'r Gymraeg ac i roi miloedd o blant pob blwyddyn o dan anfantais. Pan o'n i yn ysgol, es i ysgol cyfrwng Saesneg yng Nghydydd, roedd nhw'n dweud yn rheolaidd y prif pynciau hanfodol yn yr ysgol yma ydy gwyddoniaeth, mathemateg a Saesneg. A mae polisi yna'n israddio'r Gymraeg. Fi wedi bod yn digon ffodus a mae'r ymod wedi bod yn digon ffafriol hwyrach. Dwi wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn, ond mae lot o bobl yn jyst yn methu allan o'r cyfle yna. Ac dylai fo fod yn hawl yng Nghymru, really, yn y bôn, gadael ysgol gyda rigolder yn y Gymraeg. Mae'n derbyniol, mae'n dysneb yn cwestiynu i'r ffaith yn lot o wledydd eraill Cymraeg di priod iaith y genedl yma, ac mae'n hollol anerbyniol i gael Cymru sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae'n hollol wallgof. So fi'n mynd i roi y clo ar y ffens, ac dyna ni. Diolch. Diolch yn fawr, Cal, a cofiwch bod yna cloeon ar gael fan hyn am gyfraniad bach.